Limafunanso kuti ndingokambako pang'ono tizisiyanitsa umphawi ndi chikhalidwe. Manifesa tizisiyanitsa umphawi ndi chikhalidwe. Enafe makolo athu kalekale kumudziko ankapanga zinthu zina zake chifukwa cha umphawi osati chifukwa cha chikhalidwe yayi. Ndiye tikamati tikusunga chikhalidwe tifuna tizipanga zomwe makolo athu ankapanga, tizikhala sure kuti kodi zimenezozo chikhalidwe chimene mukusungacho ndi umphawi kapena chani. Mwamvesa tonsefe makamaka anama 2000 simungazidziwe, ife anama 1900 takula nyumba mwanyale chikoloboyi ena amadzitero parafini sindingatenge zimene zija ndikunena kuti ndikuzipanga preserve kuti ndizigwirisa ntchito panopa izi chikhalidwe sizachikhalidwe zimene zija. Inali nthawi yakusadziwa, nthawi yochepekedwa. Now we move on to electricity. Komano tingatani kuti tisaiwale history. Zinthu zinazi zikuyenera kukhala ku museum. Tikuyenera tikhale ndi museum yosunga zinthu zimene tinkagwiritsa ntchito, makolo athu ankagwiritsa ntchito kalekale. Zimene anabwera nazo yoka nazo kutheba titazisunga ku museum nkumaonetsa anthu kuti kalekalero kuzipanga preserve bwinobwino, maglasi kuzika mu glass yabwino. That's what museums are for, preserving. Komano osati ife tinene kuti ndi chikhalidwe chathu ndiye tizipangabe zimene zili ndi chikhalidwe chathu. Zina zija zinkapangidwa chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kusadziwa. Makolo athu akanakhala analipobe mpaka lero ali ndi kuganiza bwinobwino, akanasintha sibweza kupangabe zimene zija, akanadzisiyasiya chifukwa cha knowledge ndi kuzindikira. Zikomo kwambiri ndiye samwambesesa zimene mafuna ndi fotokozi. Bobo anama 2000 Bobo